Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen tamassa. Qujanaq. Qaleralittassat uani 9200 tonsit pineqartut amerlineqassappat? Tassa massakkut uanga kisimiillunga aalajangersinnaanngilara kisianni sapinngisamik aalisarnerup ataavartumik ingerlanneqarnissaa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanniippoq. Taannalu tunngavigalugu suliassaq ingerlatissavara naalakkersuisut allat peqatigalugit. Tassa uanga aamma toqqissisimanerinngilara aalisarneq unitsittaqattaarlugu ingerlatsineq taassuma kingunerisarmagu oqimaaqatigiikkunnaartumik aamma aningaasarsiornikkut inissittarnerput. Taamaammat sapinngisarput tamaat aalisartut kattuffiit peqatigalugit aaqqissuussinissamut piumassuseqarpugut. Tassa amerlineqassanngillat? Oqarsinnaanngilanga amerlineqassanersut ikilineqassanersulluunniit, aamma takusinnaajuaannarparput ukiut siuliini aalisakkat pisassiissutit tamakkerneqanngitsoortartut. Naalakkersuisunngoramalu uanga naalakkersuisut sinnerlugit oqariartuutiginikuuara pisassat tamarmik qaqinneqartarnissaat aningaasanngortinnissaat taanna pingaartikkipput. Taamaammat neriuppunga aalisartut peqatigalugit qanoq aaqqissuussisinnaanersugut naammaginartumik aalisarnerup ataavartumik ingerlanissaa qulakkeerniarlugu. Qeqertarsuup Tunuani aalisartut amerligaluttuinnarput, siornaminngaanniit aamma amerlanerupput. Pitsaanerusumillu aaqqissuussisoqarnissaa piumasaaneqarluni tassa imatut aalisartut ataaseq nammineq immikkut pisassaminik peqartassasoq, taamanna aaqqiiniarpisi? Tassa uani uanga kisimiillunga aalajangissanngilara aalisartut pingaartorujussuuvoq paaseqatiginissaat kattuffiat. Taava taamatut kissaateqarpata aamma uagut oqaloqataanissatsinnut tunuarsimaarnavianngilaq, kisianni qulakkeertariaqarparput naammaginartumik pisassaqarnissaat aamma tamarmik pisassinneqarpata ilai pisassakitsuaraallutik taava aamma aaqqissuussineq kukkuneqarnikoq uagut siulitsinni kukkuneroqqissaaq, taamaalilluni aalisartut aporaattunngortinneqarnikuupput, kammatilersinneqarnikuupput politikkikkut kukkusaqattaarneq pissutigalugu, taamaammat tamakku pissutsit uteqqinneqarnissaat uannut kissaatiginanngilaq, paaseqatigiissutissat annertuut ujartariaqarpugut tassani. Kukkunermi qanoq aaqqinniarpiuk? Tassa uani ilaatigut kukkunermi takusinnaavarput aalisartut pisassakilliartuinnartut selskabit allaat qaleralittassaateqalernikut aammalu inuit ikittunnguit pisassanik inuiaqatigiit pigisaanni amerlasoorparujussuarnik iluaquteqartut amerlaqisullu missukutaasutut inissisimasut. Taakkua illuatungaanut sangutinneqartariaqarput pisassat uterartinneqarnissaat aalisarnermut inatsit aqqutigalugu aaqqissuussiniarpugut, raajarniaappata, qaleralinniaappata, allanillu aalisagarniaappata, siammasinnerusumik inuit iluaqutissaat tassani angusariaqalerparput. Aalisarnermut inatsisissataaqaaq qaqugu naammassineqassava? Tassa uanga pisinnaatitaaguma ukiap tungaanut taava naatsorsuutigilluinnarpara ukiaq manna 2017-imi naammassineqassasoq. Aporaassutitaqarpat taava politikkikkut aalajangerneqassaaq. Ilaatigummi massakkut takoreerparput selskabit kattuffiit allallu isumaqatigigatik ukiut arlalinngoraat, taamaammat pisariaqalerpoq politikkikkut aamma aalajangiinissarput. Taava naatsorsuutigissavarput aalisarnerup iluani allanngortoqassasoq? Aap, tassa pisassat siammasinnerusumik agguaanneqarnissaat taanna aqqutissiuukkusupparput, taamaalilluni aalisartut allat missukutaasut aamma toqqissillutik ilaquttaminnik inuiaqatigiinni napatitseqataasinnaanngorniassammata oqarfigineqaratik amerlavallaaqigassiit nunamut qaqiniarat, illuatungaanut sammisariaqarpoq, pisassaateqarpallaarpata ilaat tiguneqartariaqarput amerlanernilu siammarlugit. Hans Enoksen, qujanaq periarfissaqaravit. Illillu.